Welcome to the Leading Site News. Rahul Gandhi Article 244A alam kaningje ki rat aphan ka pamang hucot la si rat atun mahudunang ni posi Samson inti pen ningje pon. Jamini phai player ni Samson inti methang boha long pherang kya mai ni pon si BJP a party si long pho ele long tam mission pen hai pon labji posi lamthei chipak lang pon. Athi Indian Alliance atun pani si hanjang so long doka janel roton intia phan vote kere ka mai long leader of opposition Rahul Gandhi ke wangpen Article 244A alam thei karingi tekang ke rara phan ke pamang hu phanchot posi Congress ko anlone sarkar charidatta kopia posi karbiang long aphan autonomous state TP pedet malap la sopu thak election na pora ho autonomous state alam karingi tekang lake election ke chipai ponja phanchot posi alang lipen akoi pipon Dipu Penerson terang nang kelo berta da Leading Site News Kardom Berta ba reporter bitung nangli lili heman nang ke report suruik parlo lili ethelam ke puji alam thedung ke lahlo je karbi anglong arada phan kachuningri ba ilitum ethela mahunang ne pura salam kaning je ye phansi lili chisigiglo atumi dekhet Rahul Gandhi ji alangli hanjang langso sori hajang long bang iglo la so kaning je tekang Article 244A ke implement po nitum sarkar phanak pa hainoi pugani je tekang la swalam karbiara ratu mahunang ne posi nili ithelam kani je kang tung la swalam ma gelasoniklo je hemprek arang litum kona pelo na pipo kodak pelo na pipo central nota sarkar ave assam ta sarkar ave non ke bang jita BJP si hailang etenang litum kodak pelo hemprek na piji hemethang be pe hormu gal lake Article 244A ke akonang litum hemprek kipi vek ji nali ning aklong basically je pulotang te 6 April lapen 6 February lapen 13 March arni ilitum Karbi Anglong team ilitum kaching hon Dr. Tuliram Ronghang ke Japon Karbi Anglong team lapen MP Honorable MP Amar Singh Tiso kadok kaweching by pet pen private bill poniglo parliament lo halaso abil ke pon ke 6 February lo lapen buthot arni hot iglo lake 13 March laso abil ke pon ahut nanglitum parliament long sinije dunangi jela so bill long phani tum support kurilo article 244A ke nilitum support lopu haladak sinije nai Karbi Anglong long wang pen poho aman nang ke jor alang ni poho cirung tang se alang ni je la so poho aman pinang ji palang li kaning je sita nang li lada Karbi Anglong wang pen la so poho si aman jorong roton inti alang li ni je lo Karbi Anglong ke issue avelo pini ke ultimately ke Rahul Gandhi ni je tekang lo article 244A nang pipo pulo la hen lo ke chok lo Karbi Anglong ke akaprek political party tum ke issue avelo pulo sita nangli tum koson si rata phan ka chong thuji pukam nang tum ke mathama la si rat phan koson si pamang huji pa alam nang tum ni jela hala 6 April honorable MP Karbi Anglong pen kache toydun team Karbi Anglong Dr. Tuliram Ronghang che bari deng pen alang ni phan kache toydun kaning journey la so bill ke place hala sorni nang tum ko pethelo protest du nai ke la pen ke March 13 ani ta puthot la so bill introduce thulo la so bill wan thuiglo hala so ta nang tum chingwai dun de ching sai dun de nang tum protest ti kuriro pulutang te nang tum halada ke claiming adi ngolong bangke nang litum claim kle ladak Karbi Anglong kadok ke Karbi kilu arata phanal tum nang chong thuye phansi ke bang pusi nili condemn pick lo Karbi Anglong rat la sinal tum matha pamenang ji hemprek ke Congress APSLC ke nang PUNG a partikali a Dr. Himanto Biswa Sharma nije daklo je Dr. Tuliram Ronghang ke dobom ahutsi hemprek ke long exact popusi alang li atumi dekhata nije etlo la so alam sinal tum ni chibi nei sarkar ko masi doima sarkar si claim ya kam pidak lage ahem pene nang chipi ya kam kali lage lansi nili thani cholo Rahul Gandhi pani si hanja lang sunang ke bang ke article 244A alam ni je gente election phan patma mate lake election ka chepa hai je phan muni phan na ka chong thu phan si ke bang cho Karbi Anglong arar phan ke pamanghu article 244A ke nel tum nang implement kona pen lo implement ji hala bang ke chen sil tum buji nang la alang hempen lo na pi article 244A ke na bang so ke pon hot
MP amor itu ni ada topik ke Congress unti nama opposition putih pula. Antara Congress tu mungkin opposition party ke dak kan ini dunia raj jual sih. So pasti ada support batum support dulu dah. La solam lo Karbi Anglong chini nahi ke 6 February 2026 ake hai Omar Singh Tiso honorable MP alang li ningje pamelo haladak la so bill ke Karbi Anglong la penke dimanchal la so autonomous state article 244A ke la so bill private bill introduce kurilo la so a bill ka introduce hotsi Congress atum Congress India Alliance atum banke oppose kurilo parliament pen dam juilo kat juilo latum jongsi Rahul Gandhi ji alangli hemprek nang pivek ji posonte la hala daksi support nahi la so bill ke nitum support lo hemprek nang PFN ke nitum nang chekroy dun lo hadak sini je nahi Karbi Anglong long wang po poho aman nang chujor po ladaka bangke hemprek nang pipo pulo hala parliament lo bangke chedon dunde kache papas nang ye huro bangke chedon dunde pulo tangte Karbi Arat phanang chong thui kon sinang chong thui ke thema Karbi Arat il tum bujina polo daksi Tuliram Ronghang Surjo Rongphar Niso Terang Pi Habbe Teron La Penke Ilitum Kaching Hon Dak Hauraghat Kini Lunsing Teron La Bang Poke Alang Litum ke Hai Tanglo Karbi Anglong Penke Hai Ato Ke Hai Tanglo La Penke Ticket Kelong First time Swarlo la si la so first time swarlo phan ke pahai je phan ke Karbi Anglong arat chini pame swarlo phan si pahai wek po lam matune pen kaning je ke sington parempara ma dopo ticket kelong ta first time lo MLA ticket kelong pen aning karong aning kang samta dolo mulitum aning arong ong pulotang de chiru wong titi aning karong ka chiru puta dudu lasona hisab lo lam ta hut pen ke sington parempara ma dopo nije thekse ratum ta dopo Rahul Gandhi Karbi Anglong wang pen kopia thelo anta alang Article 1244 pu pethe log nei gente 1244A pu pilo nei gente pada bangta haing tungduk mati la sa aning ar lo alam ka chining je chalo lage rat singke bang vote pipe Rahul Gandhi asonson bang pen lada Article 1244A CPG ete hala kupul rat tum vote ke jokpo la pen ke Karbi Anglong rat chini pame जे रोतन इंटिया संसना मुनीर ले कोसन सी इलेक्शन के बेले के इशू अवेलो ला राहुल गांधी जी के निंग जे टेकांग लान वेलो इशू के बेले का इशू अवेलो पुसी के निंग जे तो नांग को ला तो ला सो के डिक्लेयर करि नै Karbi Anglong आरा आरे चु मनंग ला सो का डिक्लेयर नै बा Tangke la आथे ला तुम इशू अवे मती डेवलपमेंट नन थेगलोंग लोबो डॉक्टर तुलिराम रोंहा आरि देंपेन Karbi Anglong ला सोन काचिंग थुर Nanglitum isi lakha damo nanglitum theglongpo nanglitum munthi unma chukki hola pen borpung tarapung national highway teng towar ke theu ani si Karbi Anglong long doji punaltum chini unma dok muka pen ha rongjang kene rongmong we an inglong angbong itu towar ponpur national highway teng la anda towar ke the Karbi Anglong long la son towar long ji punal tum chinigma west Karbi Anglong kili nang ne dim anta ake hai le laplo kaching thur nang li kodak daksi college nang ima kodak daksi school nang ima kodak daksi kaching thur awasa ke claim nang ima Karbi Anglong flyover penchenglok swimming pool penchenglok stadium penchenglok la sona kaching thur nang li ili tum theglong lo ma prang Karbi Anglong la si rara tumne chini pame alang tum ke issue ga bedalo Article 244A alam neng je po sa kodak bentong na PG ne la so Article 244A chini ne Rahul Gandhi ji ahem bentong na PG ne roto ning tia ahem bentong na PG ne nang PG ne chini ne delu kodak bentong na PG ne sa Article 244A ke je papas ji pulonte parliament si je papas ji government atum si claim ji asi government atum si nang pipe pulutang te la ke na hopan nang pi thelo government si nang pipe gi lake la si Dr. Himanto Biswa Sharma alang li ning chelo la ke Dr. Tuliram Ronghang ari deng pen alang claim bom arni ahutsi hemprek ke longwek pupu alang li ning je dak nangli Congress doma wema ke hedi la non 4th April election declare pomati di
halaso counting do pumati halaso arni si chinipu samson ti congress long ke doma ale doma ave ma ke chinipu ala la pen ke non district congress committee herek lorlo avedalo west karbi anglong district congress committee herek lorlo amunir avedalo लांच अटा खाली एपीसीसी लोहांता कांग्रेस के हेरेक लड़लो नांगली तुम माथा को पिलो लहाय मुनि तुम अमो वांगबे मुनि तुम पटोंग माथा मा नांगली तुम माथा मा प्रोड्यूट बोर्ड लो अमो वांगबे मुनि पटोंग माथा मा नांगली तुम माथा लो भूपेन बोरा आरांगले अमो वांगबे मुनि पटोंग माथा लोक मा नाल तुम चीनी पोना नाल तुम 4 अप्रैल जितिया मे जितिया इलेक्शन डिक्लेयर पो हालस हो नाल तुम चीनी पो लासी Samson ti kwan ma ale do abeke nang district congress committee le cherang denoi arono ke bangji sik ong lang election aprang jogje aprang bang kwan ne ke bangji nang chichini pu ale do ma be mage Hill State Democratic Front HSDF party aphan vote ki PG ha tum chi sigding lo prosi dipu LAC MLA candidate Rajan Timungpen pachini pon Monhajong Regional Political Party amhanga pathek pon mata kimi racharya song amhanga pathek pon Hill State Democratic Front chihek pen HSDF party karbiang long pho LAC penta chipate dunlo lasolong de fuel a pen ki thuduna bang thu Rajan Timung pen lamthe chipaklam pon ke ninitum Monhajong Regional Political Party amhanga pathek pon HSDF asong pen MLA ang hoi pho ta chipate dun po lasi karbiang long arara to minitum aphan ki ong dong avot ki PG aphan si rara tum chisigding lo athe ko anlo ne aningkan National Party atum sarkar chari data karbiang long aphan thang nak claim nam thekhe lapen APHRC rachari asong sitame Regional Political Party po phit sitame nona bang ke National Political Party pensi chelang thurong laso joini si APHRC aphan ke kroira atum anta HSDF party aphan si vote ki PG aphan si chisigding lo puta anang li ningje pon aprangsi nangli tu media kote doano pandame akero pipar piglo nili bohalong apaso nangli tu nang kahumri teka pata churu par piglo ahoglo non jonglo non ni plibaksi dolo nili tum la kadu be ilitum ador ki supik abuts itum ki joglong je phanbangke lasi nili tum kadu kawe ongdung adimalong tamilitum HSDF kadu kawe ke kroyarata tum bang chisik ven si dolo vote ki jog je phanke lapen nilitum cheklo jon throk si vet a party satame non thedung national party tum anda non kamatha nang kok ang deng nang le rok ason si dolo kopia posi lason lason ke claim long lok lo polote la ke rat akar I rat aning ke hang rat akachetu la ke thepik pena joksi pini la song deng an nang kewan uno jong sinangli Rajong se REA lapen rajong se kachetu ave polote ilitum lake claim jung son se plang de ji boname theglong lo jaha ka party tum party mahanga pa thek ke lake mane ningkan phot throk bakta ba ningkan cap bakta la sona party du ilitum karbiang long ta sata haloda rat kachetu dun thek dun long le aposi la tum chelar wai la sona du non ilitum theglong lo Hill State Democratic Front lo bangke ladake long pho adim da minitum MLA che pate dun lo long pho adim ben da arrespond public arrespond bang me pick ason se tum che thek kon long lo atema rat ke ai ni lo rat ke bor thulo je BJP phanda vote ki jogji la pen Congress aphan vote ki jogji APSLC aphan vote ki jogji la ke thom National Party phana bangke karbiang long pen ke rat ke bor thulo la pen rat ke mane ke I need to ang deng asonsi non thek pon long lasi pini nilitum Hill State Democratic Front HSDF pen ke lake non ke bangji sirkep arni vote ke jogi phan bangke lake ready lo karbiang long rat atum ana ready lo la so party phan vote ke jogi phan ke la pen ako nangli tuma channel hoi pen kachuning rikang tung ma hela jasemet non la sirkep arni aphana bangke Congress along dolor atum aphanna me nangli tum phan chuning rilo jasemet ili tum theglong lo Congress atum non APSLC tum kachong thui jasemet thek dun long APSLC tum kadu ka we phan bang Sydney pilo agreement ateng ben karbiang long ke sit thom kadu ka we ili tum theglong lo sit thom Congress atum cherai pu pusila soteng ba agreement lo amat
JI kathar jitu niki a policy APSLC tumange BJP highway nai pomat haraghat long dako APSLC a candidate hada pathur thuplut ama Congress tumang non aning oirui lo lasi nili chuning rilo Congress long kedo an akorte ingjiratum ano phana chuning rilo nang tuma channel hoi pen nang litum silent votes ke nili tuma phan nang ki PG phansi nang tum phan chuning rilo lapen BJP long kedo lor akorte ingjiratum phan chuning rilo je BJP nang litum cherap chetodun ulo seta khelong ri phan mathara nang litum ador ke supik a votes silent votes bangke nang litum phanang rap nang chetodun pupusi nang litum phan chuning ripon lo social organization lapen kaprek hampang asong do an lapen te aku jitu niki sakuri ke klema tum an ame nang litum phan chuning rilo alang litum da sungpik alang litum aporteng men dor mahalong le lapen achora somar penta holiday anda pipe latuma sunday arni anda latum office damnang lasi muni tuma government wang lopute nang litum phan tamin itum lang ponji lapen itum la poson pinchong chi lasi sakuri ke klema tum an ame nilitum alang litum phan respect ponji lapen alang litum phan lang ponpi meji lapen su aku litum contractors do ana tum phana chuning rilo nang litum bill ke long wang we pen nang lidu ke do interest atangka pen ram pen kam claim po kadu kabe setame ilitum theklong lo je interest atangka choram pen kadu kabe alang litum kam jam claim lo tamun bill ke long apor bangge bill lo pipi lasi karbiang long contractors do an atom phana chuning rilo nang litum non tiba bangke nilitum HSDF along le nang litum nang cerap nang cetudu non pusi nang litum phan chuning ripon lo lape nang litum jongsi nang cerap nang cetudun lo polote nilitum kaduk kawe mu kewangji jasemet council election ponon MLA election ponon haidelo polote nang litum la kaduk we liabilities ke do aname nilitum contractors do anatum man litum piponji lahelo nang tum pan nitum ahin pen akitirtip akichat Tante no dotulang isi ningje dam thuyi bangkal halo nang litum karbiang longara do ano phanami nang tuma channel hoi pen nitum isi ka chuning ri bangkal halo election por hut along tin bandami kache chok kache theng lahai bangga abidet nangji ing samjin pen apuling tin along bandami kadu kawe ame thang ador ke so buts bang pachi jok long pe menangji radatum lahelo lakenili meeting along ana ningje ponlo je ASDC alidar satum national party ludrupen positum karbiang long ko pai kelang pusini lige pudamni ASDC jitia ningkan kreke thom council kachari long unahut ilitum theklong lo ajha ke kimia kame klem du ajha ke kehino kame klem du kehino ke klem bang kelalo UDC ASDC tum nili metha mata ASDC long dalo hada kache chok kache theng hemrit me ke kai kache pithi kache boycott la sondu hala ke heno lo kya tang lo ta ASDC phan isi choro me bang kelalo je alang litum department thong kep wandet la ke phurki molong momota do bompu laki las alang litum phan choro nangi la pen setame kopai ke lang no bangal halo la tum phan aku national party ludun choma pachekak phun lo cekak dak bena bhi bangke ladak mai congress tum chance endelo amasi hala congress tum bangke la ASDC a isu si enpon lok lo article 244A non het jong nang li question nang karjuke hala ASDC hoda isu posi la tum chini lo je non anda karbiang longarar tumake regional aning ke hang dolang aposi la soning jilo pulote rat ki tum hanang citudun pupe ko mane akar bisi thandob lilo lata la Rahul Gandhi bande la si paning je se ari pachade prop chotnat lagi setame ahok lo ASDC tum la son chibi drur re nei polo alang litum di election ne kerem ke haido lagi kalima kala la si alang litum Here tip pense do nei polo tata alang litum chebidro ke lake hala nili polo ke di leaders tum anya lake national party ludrup la helo ke chokti lasi hala leader atum le national party ludrup pustame nili alang litum han chuning rilo ASDC ason tak se amahang nang ke thek thumilo pole nang litum HSDF phan deng ponon regional itum pawang rapenang claim rapenang dam rapenang nang litum phan chuning rilo nang litum ador ke supik avuts ASDC tum ana nili tum mansinang cerap nang cetudun pupusi na alang nang litum channel hoipen chuning ripadi krim lo alang litum phan tum lake article 244A autonomous state lake piponji puke congress dingkan krip ho chari bom un hota ningje bom lo lage
abatai tina election si hala hanserong apang phara si hala so bu kangreng karbar le lo lage itum theklong lo lapen hini pena bangke Himonto Biswa Sarma non jasemet ningkan krip ho non council dak BJP tumsi cari lo non ningkan krip ho ke chok thupu ante hala ningkan krip ho aja kipide je hemprek posonde piet poke kalima kalang nomor hini bangke la hello itum ka therak memen nai Karbiang Longara tum therak meme bangke Narendra Modi luring thipia hidi long na ini lunahun kopi aposi itum Assam Chief Minister Himonto Biswa Sarma akehai alang ni piposi Karbiang Long arat akar ike article 244A autonomous state hello posi pini Prime Minister da na ini lunalo pot ditum cing ponang tum hanang pipo lam thei sining je dakai hede number 1 number hini bangke Karbiang Long MP atum MLA atum CM atum analam thei sining je dunde lake lasi la hanserong apang phara karbar le hala sofu buturupu kangreng karbar cholo lake la non election ang le lo lasi lake rat apan kapamang hua sai le lo angke non congress atum ta Rahul Gandhi pen Gaurav Gogoi tum ninggelo la son nak thake aprang na wang ulu ken aprang aban stadium huta la non akimi pe meme ang ko hot hala so aban hot wang lo kela da di congress leader tum ande hala sota ninje te kang ulu lason article 244 ke nang people pa ari ke pachar dep ke pakan kaddo berar fan di lasi lake national party pen ke lake kityo to nang pipe la pelatum high command opposite latum bang kaduk kawe lake itu mapan akar ike nang pipe lo seta regional jitu niki itu makari bang lapen hempre kamen jitu niki itum arjulong bom article 244 ke hedi ke hang he jitu niki la national party tum seriously kali nilega chininam ke thek dam long tengke serious pen kali mane serious pasand hedi itum long et lo lase non nang litum Karbiang Long arado ano phana chuning riloje HSDF ke wang lo polote ke hai lo polote la bangke niri ke non assembly lo anda tibul ke komentu si ke teng nun long poma torapot amak smart city na lage super state na lage jitu niki সংবিধানত লিখা আছে আর্টিকেল 244A অটোনমাস স্টেট অতি সোনকালে ৰূপায়ণ কৰক হালা বাংকে নিকে নিঞ্জে দুম ওয়েকপো লাপেন ইলিতুম চিনি নাঙি অটোনমাস স্টেট হলো ইতুম কাচিং থুর আতওয়ারলো মেন আংকুর আতওয়ারলো লাহেলো ইতুম আছে ইতুম লাবাং সিতুম মাথা দামনাং পো